Que nem nunca, pra quem nunca vê, ele corre com medo no mato. Quem, o Jabuti? Não, a gente. A gente? Tô te falando, é horrível. É horrível a badia. Ah, quem não conhece a badia? Ele faz, o Thiago, ele faz igual queixada, ele faz muito feio. Ah, é. Não, é... é europeia, então. Quando éramos piccolos, eu faccio gli scherzi con gli animaletti. Ah, vai embora. Passava a casa, sai quando vengono là. Non vengono là. Vieni, prende la fuga, eh. Una piccolina lì è tostina. Esatto, sei uscita dopo, ma... Vieni incontro. È stato un animale domestico che hai fatto. Non va bene l'obiettivo? Perché non sta lì. Sei un cliente sopra di dinosauri. La mia sorella portava a casa che veniva a diramare le cose. No, io urlavo. Amo i pomodori. Mi prendo un pomodoro e già taglio in due. Lo lascio invocare sopra di dinosauri. Eu acho invocado que o jacami come o jabuti muito tranquilo, né? Jacami. Jacami. Vixe, onde ele encontra o jabuti, ele come tudo. Come. O bico daquilo amolado igual faca. Come. Ele deixa só o casco limpinho. Tô te falando. Fica. Pô, jacami, é, isso daí é a comida de jacami na floresta. É. Come. Encontra. Ele não vai atrás da fêmea, né? Mas não caminha, não sou mica, que tanto lento. Isso é cada um por si, né? Ah, è vero, io dovrei spedirla una mia amica appassionata di tartarughe. Ma se mai me lo mandi tu lo scappo, così non mando alla Cina. Ma come va? Ma c'è tutto le vedi per il non ci stava. È là, in quale mista?